saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 28 ma mwei wa katano, watinda ata? Mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ nyie Mercy wa Kĩtaka, twĩamba ũkwata amwe kwa ũkuvĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ninyw'ĩ mũũtuma maendeeo matavika Ũkamba. Mũyũmbe Nimrod Mbai kũtũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala manengiwe myanya ya mawĩa nĩ President William Ruto. Kũu mũkomo wa maovisa ma ũiiti ũivika mĩthenya 58, aa nĩmatangasaa maisyoka wĩanĩ mũvaka manewe wĩa wa kũtũa katĩ wa mawendi angĩ. Kaunti ya Makueni kwambĩĩsya ĩseso ya kũvingũa waki wa amwe ma masoko ala mavathĩĩwe kwakwa nĩ silikalĩ ya katĩ. Na ũmũnthĩ nthĩ yonthe yĩlilikana mũthenya wa mwei wa aka, silikalĩ nĩsyakũlw'a ivathe ilovia sya kũnyaĩĩkya tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 kũkonia maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kũya kauntinĩ ya Kitui. Mũyũmbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwatũla mũtĩ atongoi ala manengiwe wĩa nĩ Mũsumbĩ William Ruto silikalĩnĩ yake kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kĩla waweta ta matethĩĩtwe maitetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo kuma silikalĩnĩ, ũndũ ũla, kana ũndũ ũvaĩlĩte, vala waweta kana kĩtau kĩnene kya kũsiĩĩa maendeeo silikalĩnĩ nene ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kĩla Mbai waweta ta mavetĩtye wendi woo mbee. Mbai aneena kĩĩ ĩtina wa kũmbana na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo na atongoi ma kyama kya UDA kuma ngalĩkonĩ sya Kitui kũneenanĩsya ũnyuvani ũkĩte wa kyama kĩu kya UDA, vala waweta kana atongoi asu ta maemetwe nĩ wĩa woo kumana na ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa ĩtiĩtwe na ĩtina kĩmaendeeo, amwe moo me nzamanĩ sya silikalĩ nene. Livoti yake Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwatongoesye atongoi ma kyama kya UDA kuma wodinĩ syonthe sya kaunti ya Kitui kũneenanĩsya na kũvangĩa ũnyuvani wa kyama kya UDA ũla wũkĩte. Mbai aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa ũmbano ũũ nĩwatũla mũtĩ atongoi ala mananengiwe wĩa nĩ Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa silikalĩ yake kwa itumi sya kũlea ũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ na kwĩvathana na ene nthĩ. Mbai aiweta kana atongoi asu maendee na kũsiĩĩa maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aiweta kana silikalĩ ya UDA nĩyosa atongoi na amwe kũkwata yanya ya kũthũkũma nthĩnĩ wa nzama ya maminista. Ũkamba no ũendee kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo vala ũkwenda mathũkũme ene nthĩ kana matie wĩa ũsu. Saa sya ngũĩ nĩsyathela, na no mbaka tũneenany'e yu vala vavikiwe. William Ruto nĩwatwathie ki akwĩtye kura kana Akamba tũkethwa serikalĩnĩ yake. Na kweli w'o wa w'o, William Ruto wosa serikali, suo Akamba nũtwĩkĩte serikalĩnĩ yake. Twĩna maminista, twĩna ma PS, twĩna ma CEO, twĩna andũ angĩ, na andũ no maendee kwĩkwa serikalĩnĩ ya William Ruto. Lakini ta jamii ya Kitui, ithyĩ tĩkwĩw'a, ĩla nũkie mashinani na navina myei ĩtatũ vano, na atongoi aa nĩtwaneenania. Ũkweli wa mambo nĩ kana, ethe atongoi ala, andũ ala atongoi, MCAs ma UDA ala me mbunge, MCAs ma UDA ala manaĩ na tikiti kula itanaana, ethe mo ene mekwĩw'a muutĩa wa serikali, na andũ maitũ mekwĩw'a muutĩa wa serikali, na twasisya makosa ti Ruto, nũndũ Ruto nĩwatwĩkĩie andũ maitũ, nĩwekĩie andũ maitũ ala malĩtwe ũtwetea muutĩa wa serikali. Ĩmaanisha andũ aa maitũ nĩmo baridi maũvikya muutĩa. Kwoou nũtĩkwasya maũndũ na atatũ. Maũndũ nĩ manata? Atatũ. Mũsumbĩ eta andũ aa make wandĩkĩte matũvikĩsye muutĩa wa serikali, amatavye andũ ma Kitui nĩmasya mekwĩw'a muutĩa nĩkwĩthĩa nĩ mũyũthũkũma nesa, either mwĩ atonu, mwĩ aanu, kana mũyũkwatya wĩa. Mbai aiweta ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩa ĩna atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ nene no ĩendee kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa kĩla waweta amwe ma atongoi mosete myanya yoo nthĩnĩ wa silikalĩ nene ta ivĩla syoo sya kwĩyuna, na nĩmaĩle kwĩthĩa na kĩsũanĩa kya mwene nthĩ vamwe na atongoi ala angĩ mataakwata ivĩla ungu wa kyama kĩĩ kya UDA. Ethĩwa nĩmakua matatonya, mevetange vu, mavetangwe vu, tĩnenge mũsumbĩ andũ matonya, tĩtonya kwĩw'a muutĩa wa serikali. Na andũ amwe matũvalũkĩtye, na andũ aa mũsumbĩ woosie maneta syĩvĩla nene, woonie ta me maana, nake mũndũ ona vala ũsyaĩtwe, ndete MCA wake wa mũsyĩ ta MCA wa UDA. Ũkethĩa nĩwetie wĩthĩa tĩnasakũie, Tena nominate MCA sina. Yu, kĩu nĩ kĩndũ kĩũtũvalũkya, na nĩ kĩndũ kuma suo, tũkwĩw'a twaĩte ũkĩsenzya, na nũndũ syĩndũ syĩĩkaa syĩkaa kwĩkwa, nĩtaamũa ta andũ ma UDA, nĩ mbee, syĩndũ ii nĩtũkwĩka na nikwĩkĩka. Ũneeni wa mũyumbe Mbai nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa Nzambani Jose Musyoka, ũla waweta kana ve na ũleelu katĩ wa atongoi asu na nĩmaĩle kwĩthĩa kĩtuĩ kya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ethĩa kĩu kĩitonyeka, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩle kwĩka moalyũku ma nzama yake ya maminista. Lakini kũvika vu, mwaka ũmwe na kĩndũ twendete myaka ĩlĩ, andũ maitũ nĩtwakwatĩanĩe na twasya tũnesa kwĩw'a muutĩa wa silikalĩ ũndũ ũla vaĩlĩte. Andũ asu no matwĩw'ĩthisye muutĩa wa silikalĩ, kana ĩvinda ĩte ĩasa tĩneene na mũsumbĩ, twalyũla ũta. Nũndũ mũndũ aĩ nzyĩma na ema kwatha, ũta nĩwĩkaa ata ĩ? Nĩwalyũlawa. Vu vavikiwe, kembwe twĩkwĩw'a ũndũ ũla matũtwaĩte, matũtwaĩte nesa. Twĩvika vandũ. Nũndũ mũsumbĩ kĩkatiba, ona nĩwaĩlĩte kwĩka cabinet reshuffle. Nĩtũkwĩkĩwa reshuffle na twĩmanza andũ ala maitũ maĩlĩte ũtũvikĩa ũndũ ũla vaĩlĩte ata ĩ? Vaĩlĩte. Atongoi aa ma kyama kya UDA nĩmamwendekethya mũyumbe Nimrod Mbai kũkita kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA ũnyuvaninĩ wa kyama kĩu ũla wũkĩte, vala mamwatha kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ĩsemba yĩu. Kyama kya UDA nĩkyo kyama kĩla tawala Kenya, kana kyama kĩla kĩsumbĩkĩte. Na andũ maitũ, kenda wese kwĩthĩa nĩtwathengeanĩa na mũsumbĩ, Nimrod yu nĩwe tũkwĩkĩa ta chairman. Naitũ ala twĩ kũu mashinani, wĩthĩe nĩtweekĩa ngithĩo ya kũnĩa kyama kya UDA maleve. Kwoou naitũ ta Kitui County, twĩĩka mistake ĩmwe nene twasakũa mũndũ ta chairman, wa kũtw'ĩka chairman wa kyama kya UDA, nake ti mũsakũe vandũ. Na mũndũ ũla mũsakũe peke yake Kitui County nĩ Mheshimiwa Nimrod Mbithuka wa Mbai. Ũsu nĩtavĩthĩthya tuo ta chairman, watĩsĩ avingwa nũũ? Ta nĩsakũĩtwe ta mũmbunge, nũndũ ndiandĩkĩtwe nĩ mũndũ, nĩtie kĩvĩla kya chairman wa kyama kya UDA Kitui County. Na nĩ ngwĩtya kĩvĩla. Na nĩtya kĩvĩla nĩ itumi. Nĩtya kĩvĩla nũndũ oyu nĩneeneaa Kitui East. Na nathi kwa mũsumbĩ ngũneenea kũndũ kũngĩ, no mpaka akũlye Nimrod ku kũngĩ wathi kĩ. Ĩndĩ ĩla tũkwata kĩvĩla kya chairman wa county, nĩthĩa ndononena syĩndũ sya county. Nĩthĩa ndononenea syĩndũ sya kĩla vandũ katika kaunti ya Kitui. Nĩthĩa ndonokua atongoi aa monthe ngatwaa kwa mũsumbĩ ta atongoi ma kaunti ya Kitui. Nũndũ timu ĩla ĩvo ĩndĩ ũtũtethya. Ndĩrivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa. Maovisa ma ũiiti kana clinical officers kuma ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ nĩmekwenda silikalĩ ĩvathe bilioni 3.5 kũandĩka amemba 700 nthĩnĩ wa mwanya wa kũtwaa. O ĩngĩ nĩmekwendekethya manewe kĩmanzi kya silingi bilioni 1 wa mũisyo ũla makwataa me wĩanĩ yĩla meũkomana na awau. Aa kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikĩa mũthenya wa 58 makomete wĩa vala mathana kana maisyoka wĩanĩ mũvaka yĩla silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩianĩsya mawendekethyo moo. Mũnene woo Peterson Wachira easya mũkomo ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa sektanĩ kĩvathũkany'o nĩ kumana na silikalĩ kũleela kũnenga mũvĩa wa ũiiti mwanya wa mbee. Mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee na livoti ĩsu kwa ũliku. Maovisa aa ma clinic na ala me mũthenyanĩ wa 58 nthĩnĩ wa mũkomo woo nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyokethya wĩanĩ nginya ĩla mavata moo makũvikĩe kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene. We have said no matter how long it takes, we must go back with a comprehensive cover, we must go back with better terms, we must go back with an enhanced risk allowance because we are the most at risk. And the third item as to why we have not been able to agree for 58 days is the internship. And I know this does not concern the counties, so I'm not going to expound more on that. But they reduced the salary for our interns from 115,000 to 50,000 for the degree, a reduction of more than 50%. And in any democratic and open society, that is something you cannot justify, that is something that is unfair. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa aa vaa Kenya, Peterson Wachira, nĩwaweta kana mĩkomo ĩla yĩthĩĩtwe yĩtwaĩĩsw'a nĩ athũkũmi ma ũiiti kĩla ĩvinda yothothetwe vanene nĩ silikalĩ kũlea kũnenga sekita ya ũiiti ĩvuso yĩ mwanya kwa kũvũthĩĩsya mawendi ala methĩĩtwe namo. We are fighting for professional respect, we are fighting for professional dignity. You cannot tell us there is professional dignity if somebody is made to work and is earning half of what the other person is working. You cannot say there is professional respect when we are employing clinic officer and calling them casual contracted clinic officers. There is no designation like that. And so we are out to fight for our dignity. We are out to fight for professional justice. We are out to fight for professional respect. I have officers who have stayed in one job group for almost 7 years. And this is demotivating, demoralizing, and even we can't meet our expenses. Okay, some say it is a call because being a clinical officer or being a health professional, you are told it's a call. But you can't use the call to procure food. You can't use the call to buy clothes. You can't use the call to actually take your kids to school. Nthĩnĩ wa maandamano ma mũuo na ala matwaĩĩsye kuma sivitalĩnĩ wa Coast General nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, maovisaa aa nĩmakwenda silikalĩ ĩvathe kĩmanza kya silingi bilioni 3.5 kũmaandĩka wĩa wa kũtũa maovisaa 700, o vamwe na silingi bilioni 1 kuma kwĩ silikalĩ sya kaunti na ila ikũũngamĩa maũndũ ma allowance nĩ kumana na wĩa ũla methĩĩtwe maitethya masivitalĩnĩ. Tuko nazo counties ambazo hazijalipa mishahara. Mwaka wa 2017, kuna counties ambazo hazikulipa mshahara ikiwepo Kilifi na Kwale. Tunadai mishahara, wengine miezi miwili, wengine miezi mitatu, wengine miezi mitano. Kwa hivyo tunaomba serikali za counties zikaweze kulipa hiyo mishahara, maana ni haki ya mfanyikazi wa serikali hii. Jambo lingine ni kuhusu bima ya afya. Sisi kama wafanyikazi wa serikali tunahitaji pia kulindwa kiafya. Ni vibaya sana sisi ambao tunapeana huduma za afya, lakini ikifika wakati wetu hatuwezi kupata hizo huduma. Ni vibaya sana. Nĩmaweta kana kyumwanĩ kyũkĩte makatwaĩsya maandamano nginya myakonĩ ya mbunge nene mũsyĩnĩ wa Ilovi kũsukumĩĩsya silikalĩ kumya ilovia ii, maandamano ala makethĩwa mavikĩtwe nĩ maovisaa mbee wa 1000. O na wĩ o vo, ĩtina wa kũmũkosa ngavana wa kaunti ya Mombasa ovisinĩ kwake, maovisaa aa nĩmathwa kũkomana nake na kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya ĩtina wake kũsyokethya kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twelekele kũya kauntinĩ ya Makueni, o na ĩtina wa ayumbe kauta kuma kauntinĩ ya Makueni kũweta kana waki wa masoko ala mavathĩwe mbesa nĩ silikalĩ ya katĩ wĩ mokonĩ moo, yu kaunti ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũvingũa waki wa amwe ma masoko aa. Mwandu Lucy Mulili akĩneena maovisinĩ ma ngavana ĩtina wa kũkomana na maovisaa kuma silikalĩnĩ ya katĩ nĩwaweta kana soko ii ivanĩĩwe kwakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6 na inengelelw'a silikalĩ ya kaunti kwondũ wa kũsiũngamĩa. Ũndũ wa masoko aa, kana ũndũ wa masoko aa nũnaetete ĩvyũvi yingĩ kyumwanĩ kĩvĩtũku katĩ wa ayumbe na silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Tũelew'e mbeange nĩ Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote maovisinĩ ma ngavana, Mwandu Lucy Mulili nĩwaweta kana nĩmeũvungũa soko ii, soko wa Kasikeu, soko wa Kĩkĩma, soko wa Makĩndũ na soko wa Kĩlala kyumwanĩ kĩĩ na mwambĩĩonĩ wa kyumwanĩ tũũkwata, akĩweta kana ene kandalasi nĩmaĩkĩĩthĩtw'e yu kwĩthwa me kĩwanzanĩ kwondũ wa ũthũkũmi wa masoko aa. Sisi kama kaunti ya Makueni tunaheshimu na tunauthamini sana huo ushirikiano tuko na huo pamoja tukiwa na national government. Leo tutakuwa tunaenda pale Kasikeu Market ku launch hiyo soko. Kesho kutakuwa na launch ya soko ya Kikima. Kesho kutwa tutaenda ku launch Makindu, na Jumatatu inayokuja tutakuwa hapa Kilala Market. Kwa hivyo hizo soko nne tayari, contractors wako tayari na launch ya hizo project itafanyika, ndio hiyo kazi ianze. Mũnini wa ngavana nĩwaweta kana waki wa masoko aa nũvingũa myanya ya mawĩa kwa ala masomete mawĩa me kĩvathũkany'o ma waki, o vamwe na andũ ma moko, kũu akĩweta kana kaunti nĩkũkwatĩanĩa na nzama ya housing kũsukumĩĩa kwakwa kwa malelũ ala malikĩte sokonĩ ii. Now, mimi naelewa ya kwamba swali lile liko kwa roho za watu ni kuuliza watu wetu wataandikwa kazi. Ndio, kutakuwa na skilled labor na unskilled labor. Wale ambao wana watu wa mkono watatoka hapa kwetu, na contractors tayari wameelezwa namna hiyo. Wale ambao wako skilled na wako na ujuzi zaidi wanaweza kutoka mahali kwingine kama hawezi kupatikana hapa kwa kaunti. Kwa hivyo, ningependa kueleza watu wa Makueni, msiwe na wasiwasi. Wale ambao mnaweza fanya kazi ya mkono, mtaenda pale, itakuwa contractor wakishirikiana na PMC na ikuwe ni watu ambao wanaweza kufanya kazi, sababu remember, contractor pia ni biashara, amepewa contract na anahitajika kufanya vizuri. Kwa hivyo wale mnaenda pale mfanye kazi vizuri, wale mtapata hiyo nafasi ya kuajiriwa. Ũu wĩũka ĩtina wa ĩvyũvĩ ya ngusanĩsyo ila itonya kũwetwa ta sya kĩũteti kũkũsĩĩwa katĩ wa silikalĩ wa kaũndi na ayumbe kauta. Wa mĩtũkĩ Erastus Kĩvasũ wa Mbooni na Mwingi Mũtuse wa Makĩndũ makĩweta kana waki wa masoko aa wĩ ungu wa moko ma ayumbe, ĩndĩ ti silikalĩ wa kaũndi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ wĩ Caleb Kyalo. Tũsyokethye kaũntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ kũũ nthĩ yonthe ndĩkwatĩanĩa kũtanĩa mũthenya wa Menstrual Hygiene Day. Silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti nĩsyendeka ivathe ilovia ila ikatũmĩka kũthooa na kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a ma eĩtu tũtaũlo twa mwei ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainetha maitia masukulu kana kũkosa masomo yĩla me ĩvindanĩ ya mwei. Ũkũlyo waumw'a kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya FAWE, Harrison Ochoba, kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ sukulunĩ wa mũsingi wa Kathekakai ũla wĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela, etũelesya mbeange. Harrison Ochola ndaneena nĩwaelesya kana amanyĩw'a aingĩ ma eĩtu ta methĩĩtwe mailasimĩka kũtia masukulu ĩvindanĩ ya mwei nũndũ wa kũkosa tũtaũlo tu twa kũtũmĩa, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũtũnga kĩsomo kyoo na ĩtina. Menstrual is not a taboo. It is normal thing. It is no longer a private affair. It is a public thing that all of us must talk about it. So today we supported the county government and in partnership with Mastercard Foundation, we have decided to support these processes as FAWE Kenya because we believe that many girls are not going to school because they lack pads. These are essential commodities that we believe as FAWE Kenya that when girls are given, then we are promoting retention in school, because when they don't get these pads, then some of them even do not attend classes because they don't have pads. Some of them do not even come to school. Some might come, but they end up staying outside the class because of the stigma around menstrual issues. FAWE Kenya, we are calling upon the county government and national government to take this into considerations to ensure that it is factored in the budgets documents so that they provide this thing for sustainability. We are really trying our best as FAWE Kenya, but we are constrained financially. Therefore, if the county governments and national government can come in and support this process by ensuring that budget documents are really catering for this, then we believe that our girls will stay in school, they will complete their education and they will pass. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ovisa ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũiiti sub-kauntinĩ ya Masakũ, Jeremia Mũtũnga, ũla waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩĩvanĩĩwe kwĩkĩa walany'o wa kũnyaĩĩkya tũtaũlo tu kwa amanyĩw'a masukulunĩ, o ndaumya wĩtano kwa ngwatanĩo ingĩ syendee na ũkwata mbau kĩthito kĩĩ. Kana ĩĩ nĩtamanenge ĩvindanĩ yĩĩ, no syathela makeeka ata ũndũ ũla ũngĩ? Nĩtethwa tĩineenany'a na takũlany'a ala tĩkomanĩte. Ĩ na nĩw'o o nasyoka kũya maovisinĩ, nĩtũendeea na ũneenany'a, na nĩnĩsĩ kana silikalĩ wa county government wĩ na walany'o mũseo ũtonya ũtũtetheesya ũkethĩa nĩtethwa tũtonya ũkwata o pads masukulunĩ, o tondũ ngavana witũ wĩthĩĩtwe atatĩte na kwa kũete yĩia sukulunĩ sitũ sya ila siũsomewa. Kwoou kĩĩ nĩtĩkũlany'a kana kethwa nĩkĩtonya kũadoptiwa, ũkethĩa nĩmanewa pads continuously, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtonya ũtuma kĩthĩawa kĩvataa syana kũka sukulu, na kana ka mwĩĩtu kaĩthwa ke disadvantaged, nũndũ kweethwa kwa ĩvinda ĩla ya period nĩyooka na mwana nĩwatiwa mũsyĩnĩ o kĩla mwei akaasya mĩthenya mingĩ, na ayĩthwa nĩwaasya mũno. Nake Francis Mũsembi nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Kathekakai, ũla nake waendeea na kwĩkaĩla ngwatanĩo isu ingĩ siendee na kũĩkĩĩthya kana nĩsyaete ũtethyo kũtetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkosa masomo nũndũ wa ũkosa tũtaũlo tũũ. Kama mwalimu mkuu, tumefurahia kuadhimisha hii siku ya wasichana kwa sababu wakati wasichana walikuwa wakipata hedhi zao, walikuwa wanakosa shule sana. Kwa hivyo, kwa vile vifaa wamepewa, itaboresha wao kuhudhuria shule bila kukosa. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amanyĩw'a mbee wa 200 nĩmatetheka na tũtalo tũtũ twa mwai. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũũ Katheka Kai, Mua, kaũntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Daniel Mwongela ĩkonetye mũthenya wa kũlilikana mũthenya wa mwei wa aka nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ, endeea kwĩkala mĩtambonĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Kwale, Fatuma Achani, nĩwatangaasa kana kaunti yake ndĩkũna mũngũ ũthoosya wa mũgũka. Ũu yũka ĩtina kana o tondũ kaunti ila ingĩ sya kĩsũanĩ syĩkĩte, ĩndĩ nĩmekwĩkĩa mĩao mĩlũngalu ya kũlũnga ũtandĩthya wa mũgũka kauntinĩ ya Kwale. Ũneeni wake wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kaunti ya Mombasa vamwe na ĩla ya Kilifi kũkũna mũngũ ũthoosya wa mũgũka, mailalamĩka kana ũtũmĩi wa mũgũka nũetete ũkũno mũthũku kwa ene nthĩ kauntinĩ ii. Nake seneta mwoloote na ũla nĩ Miraj Abdullahi aiweta kana thĩna wa kaunti ya Mombasa nĩ ndawa sya kũmila ila syĩthĩĩtwe na ũkũno mbeange, ĩndĩ ti mũgũka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi. Ngavana ũũ wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani oneena nũwetie kana ũtongoi wa kaunti ĩĩ ndwĩkũna mũngũ ũtandĩthya wa mũgũka, ĩndĩ mĩtalatala ĩla yaĩle nĩkwĩkĩwa no kenda kũĩkĩĩthya kana ũtandĩthya ũũ nĩwathũima ũndũ vaĩle. Kama leadership ya kaunti hii, tumeungana na wengine kupiga vita utumizi wa muguka. Of course, hatutoweka ban kwa utumizi wa muguka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa muguka unakuwa regulated. Kwĩanana na ene nthĩ ma kaunti ĩĩ, na vala nthĩnĩ wa wosani wa maoni ma mũtalatala wa kĩnandũ kauntinĩ ĩĩ mwakanĩ wa serikali wa 2024, 2025, nĩ kana koti wa ngalĩ ĩla ĩlikaa kauntinĩ ĩĩ kwĩte mĩgũka ĩĩ yaĩle kwongelwa kuma silingi 10,000 mũvaka 100,000 kwa ngalĩ ĩmwe, ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga ũtũmĩi wa mĩgũka kauntinĩ ĩĩ ya Kwale. mawiki yaliyopita, bunge limezunguka kaunti nzima kuchukua maoni kutoka kwa wananchi katika Kwale County Finance Bill 2024. Na inshallah, wakati bill imepitishwa, sisi kama executive tutaimplement hiyo finance bill kulingana na vile ambavyo wananchi wa Kwale wametaka. Ũneeni wa ngavana ũũ wĩũka matukũ mavũthũ ĩtina wa kaunti ya Mombasa na ĩla ya Kilifi kũkũna mũungũ ũtandĩthya ũũ, na vala ũwetie ene nthĩ maĩle kwĩsiana na mĩkũka ĩĩ na ĩla ĩetae mawathavu maingĩ mwĩĩnĩ mbee wa maũseo. Niwaulize tu wazazi na kila mmoja wetu, pia wale watumizi ambao wanatumia muguka, na si muguka pekee, hata hard drugs, hata pombe, kama kitu chochote ambacho kinadhuru afya yetu. Nafikiri kila mtu ana haki ya kuangalia umuhimu wa afya yake. Kwa hivyo niwaulize tu wote, si swala la viongozi, ni swala la sisi wote kuangalia ni vipi. Hata chakula pia ukikitumia zaidi, kinakuwa ni athari kwa afya. O na ũu wĩ o vo, Seneta Mwolota Miraj Abdullahi nũwetie kana ũtũmĩi wa mĩkũka ta wĩ ĩũlũ katĩ wa mũika ũndũ ũmwe na syana sya sukulu ũthingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na mĩamũlo mĩvyũ kũkonĩa ũtandĩthya ũũ. Mimi sijapinga research ya MEWA ambayo imebaini kwamba muguka unadhuru watoto wetu, na nafurahi kwamba hivi sasa muguka umekuwa gumzo la taifa zima, na nakiri kwamba ni wakati kwamba mmea wa muguka na miraa umeweza kuzungumziwa ili tuweze kubaini, je, zile lalama na tetesi na zile research zilizofanywa ni kweli, na iwapo ni kweli, sisi kama watunzi wa sheria hapa bunge tutachukua mwelekeo gani? O ta ũu nũtũlĩe mũtĩ ĩtambya ya ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Nassir, kwa kũkũna mũungũ ũtandĩthya na ũtũmĩi wa mĩkũka kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, kwa kĩla ũwetie kĩete ũte na mĩao kwa kwĩthĩwa mĩkũka ĩte kĩlasinĩ kya ndawa sya kũmila. Nimekubali kwamba muguka unadhuru, lakini haipaswi wala haijuzu kwa magavana wa gatuzi za pwani kuweza kuvunja sheria na kusema ya kwamba wanataka sisi tuwaunge mkono. Ikiwa leo mwingine naye atasimama aseme ovakado ni mihadarati na akataze kwenye gatuzi yake, ikiwa muguka ni mhadarati, basi liwe ni gumzo la taifa la Kenya na iweze kubaniwa kote. Ikiwa tunaenda kupinga muguka, basi miraa iwe sambamba nayo. Tupinge miraa na muguka kwa pamoja, kwa sababu haiwezekani useme kitu kinaathiri na kudhuru watoto wetu, lakini unaharamisha cha maskini na cha matajiri wanaendelea kujistarehesha. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye kĩsomo. Ikundi ĩte ya silikalĩ ya kũkunĩkĩla mwĩana wa kĩsomo ya Usawa Agenda yenda mbunge ya Senate ĩseũvye na kũthũkũmĩthya mĩao ya kwaĩlya kĩsomo kya mũsingi vaa nthĩ ya Kenya. Ikundi ĩĩ nĩyathing'ĩlĩla kana kĩsomo kya amanyĩw'a anini kya ECDE nĩkyaĩle kũvetangwa vyũ ungu wa walany'o wa kĩsomo kya mũsingi, nĩkwĩthĩwa ũũngamĩi wa isomo ii ilĩ syĩ ungu wa silikalĩ kĩvathũkany'o. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Ikundi yĩĩ ya Usawa Agenda na ĩla yĩthĩĩtwe yĩikunĩkĩla na kũlũnga mwĩana o ũndũ ũmwe na wĩthĩanu wa kĩsomo vaa Kenya, nĩyaweta nĩvenda moalyũku maingĩ nthĩnĩ wa kĩeleelo kĩnene kya kwaĩlya kĩsomo kya mũsingi, vala yĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma kĩsomo. Yaweta mbee no nginya kĩsomo kya ECDE kĩvetangwe nthĩnĩ wa mwavuli wa kĩsomo kya sukulu sya mũsingi. And that is a British system that, yeah, it could work here, but it doesn't pay attention to the fact that we have two tiers of government in Kenya. And we agree with them that especially putting ECDE into a comprehensive school, that is PP1 and PP2, would have several issues, especially because they are under the two, are under, I mean, ECDE is under county governments, it's devolved, while, I mean, grades 1 to 9 are under the national government. And so I think they have a very strong case when they talk about having the two separated. Because of course they say that, and I agree with them, that whereas, you know, grade 1 to 9 teachers are employed by the TSC, that is the Teacher Service Commission, But the ECDE teacher is employed by the county government, meaning the ECDE teacher would not be able to report or does not report or is not accountable to the head of institution because they are from different employers. Nzama ĩĩ ya kĩsomo nĩyathana kũkunĩkĩla mawendekethyo aa o ũndũ ũmwe na kũmathĩnĩkĩa na mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana, no kana kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩĩ kya ECDE nĩkyaĩla. Kĩsomo kĩĩ kwa oyu kyũngamĩwe nĩ silikalĩ sya kaunti. They can definitely, you know, provoke a good conversation on various issues. The employment of teachers, they are proposing that TSC does the employment of all teachers, including those ones of ECDE, you know, so that there is a working system and so that the teachers can be answerable to one employer. I think it makes a lot of sense. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, ũla nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a, Joe Nyutu, nĩwalũmĩlĩĩlya wendekethyo wa kũthamĩĩsya alimũ isionĩ syĩ vaasa na mĩsyĩ yoo, yaani delocalization. Aiweta wĩ na kĩeleelo kĩseo kya kwaĩlya ũthũkũmi wa alimũ. I know it is us, the political leadership, who really came up, you know, up in arms against delocalization because of the very many requests we were getting from teachers. "Oh, my wife has been taken to Makueni." Delocalization is a good thing. It is. It also helps teachers. I think the only thing that should not be done is delocalizing elderly teachers. But young people, this thing of that, yeah, young people are posted to their home is not a very good thing for nationhood, you know? Na yu ĩkundi yĩĩ ya Usawa Agenda yendekethya inandũ syonthe sya kũtw'ĩĩka kĩsomo kya amanyĩw'a ila atongoi anyuve methĩĩtwe mainengana ta mbasarĩ sya magavana na ila sya ayumbe, syonthe itũngĩanĩwe vamwe kũtw'ĩka kĩnandũ kĩmwe, no kana kũete ũtheu nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kũya ndũanĩ. What we thought about bursary is that there is a lot of bursary schemes, a lot. Now we have the MCA, you find the governor, the member of parliament, the women rep, sometimes institutions like Equity and Cooperative Bank and others. And we thought that if all these funds are consolidated and an institution, for example, like Jomo Kenyatta Foundation that has run these schemes for decades, is selected to run, so that all the funds are put together and we know this year we have 10 billion for bursaries. We also have cases where you have one parent in the village who is very savvy, maybe is a political mobilizer, is known to everyone, collects bursary from the MCA, from the women rep, from the MP, from the governor. They have overpayment for their child in school. They start fighting with the principal to refund the extra payment, yet they did not pay a single cent in school. And you have other children in that area missing out on the bursary who actually deserve. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ ya Senate mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũvea mwana mũndũ ĩ Benjamin Mwaka. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, namo ene nthĩ nĩmathuthw'a kũnenga ngitĩ syoo nzanzo ya kũsiĩĩa mowau ta mũng'ethya kana kĩsala. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwĩ Geoffrey Makau, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa indo na ũla wakwatĩanĩe na matakĩtalĩ angĩ ma kũsanza ngitĩ isionĩ sya Matũngũlũ. Ĩseso yĩla yambĩĩe kyumwanĩ kĩthelu ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kya vata kĩla wenda nĩ ene nthĩ kũmanya nĩ mawonany'o ala maumĩlaa yĩla ngitĩ syĩ na ũwau ũũ nĩ kana kũsiĩĩa mũisyo na ngalama sya ũiiti. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Ndakĩtalĩ ũyũ wa indo aelesya kana ve waĩlu ene nthĩ makasanza ngitĩ syoo no kana kwĩsũvana na mowau ala mekũmbĩla ngitĩ. Ĩngĩ ona ngitĩ nini ila syasyawa ikanengawe ndawa no kana ikaumbũkĩwe nĩ mowau ala matonya ĩthĩwa me mũisyo kwa ene nthĩ kana o kwa nyamũ ila ingĩ. Tulianza last week on Wednesday na tumevaccinate mbwa 300. Leo hapa Tala Ward tumevaccinate 60, na hii ugonjwa ya rabies inaletangwa na virus inakuanga ndani ya umbwa, na inapatanga kila mwaka mbwa anafaa adungwe mara moja kwa mwaka. Akidungwa hii wakati, mwezi wa 5, tarehe 10, anadungwa next year, mwezi wa 5 tarehe 10, kila mwaka anarudia akiwa na siku 3, alafu anapewa ile ya parvovirus akiwa na 6 weeks, then akiwa na 8 weeks anapewa DHLP, alafu akigonga mwaka mmoja ndio anapewa virus ya kwanza, hii ya rabies. O ĩngĩ imendaa ene nthĩ na aĩmi onthe kũsisya mawonany'o ala mena ngitĩ ila syekũmbĩlwa nĩ ũwau wa mũng'ethya kana kĩsala, no kana wĩkese ũmbĩkĩwa nĩ mowau aya ĩla matesĩ kana kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo. Ugonjwa wa rabies, first stage inakuanga ile drill stage, anamwaga ute. Mate inaanza kuteremka kutoka kwa mdomo bila kucontrol. Na hii, the lower jaw inakuwa loose, unapata haezi funga mdomo kabisa, na anaenda akiwa ameiachilia because hii hazangi control hiyo mandible ya chini, the lower jaw, haezi control. Alafu in the third day, anakuwa violent kwa mwenyewe na anataka kuuma kila mtu na kila kitu. Huu ugonjwa wa rabies, unaweza, ukiwa na umbwa nyumbani kwako na aende agware mtoto, huyo mtoto atapatwa na rabies ikiwa hakuwa amedungwa huyo umbwa. Na pia anaweza gwara mtu ama kuuma mtu, na ugonjwa wa rabies ni transmittable, anaweza toka kwa mnyama aingie kwa watu. Kĩĩ kyonthe kĩkeethĩwa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ngalama nene ĩla ngitĩ syaũma ene nthĩ kana o syana na indo ila ingĩ. Kwĩthĩwa vatũmĩkaa mbesa mbingĩ kũitia mũndũ amina ũkwatwa nĩ ũwau ũyũ, na ũla ũtonya kuma ngitĩnĩ na kũlika andũnĩ. Mtu akiumwa na umbwa mwenye ako na hiyo ugonjwa wa rabies, kitu ya kwanza mtu anaendanga, ukienda unaandikisha kwa station, unaitishangwa kama uko na certificate, kama huyo umbwa wako alidungwa ile dawa ya rabies. Akipatikana hauna, wewe ndio utatibisha huyu mtu, utampeleka hospitali, na inakuanga pesa mingi sana, sababu kila siku utamlipia fare ya kwenda hospitali, na pia utamlipia bill za hospitali, na kila siku ni 1500 kwa wiki mbili. Kwĩthĩwa ĩseso yĩĩ yĩendee isionĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ, ene nthĩ yu nĩmathuthw'a meyumĩlasye ĩla kwĩna maseso ma ũsanza ngitĩ, kwĩthĩwa vate na ngalama ĩkũtũmĩka, na nĩ ĩseso ĩla ĩtwaĩwe mana na ene nthĩ mena ĩvuso ĩseo ya ũyĩtũmĩa. Okay, kwa wale tunaenda kwa station zao hivi karibuni, ama wenye tunaenda hiyo area yao ya karibu, naweza wahimiza walete umbwa zao zidungwe hii dawa ya imeletwa na county, kwa sababu ikiwapita, itabidi watafute daktari mwingine mwenye nje na itakuwa pesa mingi, na hii nayo ni bure. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla livoti ya kũsenya, na ĩndĩ wia nĩũendee kwĩkũmbĩla ũtũi wa Kĩmanguru, kĩlio mbunge kya Manyata, kaũndĩnĩ ya Embu, kwa kĩla kĩwetwa ta vinya wa ũimũnĩ, ĩtina wa kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 18 kwa ĩsyĩtwa Stella Mũkami kũtiwa nĩ thayũ kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mũthoni ewetwa, kana mũthoni ewetwa ta watiiwe nĩ thayũ mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ, ĩtina wa kũwaa na mamina ũmũthika, syĩndũ sya kũsenya syambĩĩa kumĩla, ta kwĩthĩa ngũkũ na indo syĩ ngw'ũ, vamwe na mwana ũngĩ kwambĩĩa kũnyamaaw'a nĩ maimũ vala meĩsikwa kana nĩvatonyeka kĩkw'ũ kya Mũkami kĩkethĩwa kyaumanie na ũthaithi wa ũimũnĩ. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ, meweta kana ĩla wathikiwe nĩ kanisa wa mũndũ ũla wamũsũvĩaa kuma nyinya wake atiwa nĩ thayũ e mũnini. Twĩthukĩĩsye livoti ĩĩ kuma kwake Ben Mũsaũ. Mũtũtia Stella Mũkami atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda, kavindanĩ kala ũnekalaa ũsũvĩonĩ wa mwene nthĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau, na vala kwĩanana na ũsũe wa mũtũtia nĩ kana yĩla makwatie livoti ya kĩkw'ũ kyake, eweta ta maminie na kumya ũkũlyo avikie na ũthengeew'a vakuvĩ na mũsyĩ, nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5, na vala ũkũweta ta maiiwe kĩvindunĩ kũkonia ũthei na mĩtalatala ĩla yĩatĩĩawa sivitalĩnĩ kavindanĩ ka kwia mĩĩ, na vala meethĩie mwĩĩ wa mũtũtia wĩkĩĩtwe ngũa ya mũtwaano kana net. Time ya kuona mwili tukaenda. Huyo mwili ulikuwa umevaliwa kofia kama ya harusi hivi, kakofia kakiwa na net, na alikuwa na net kama ile ya harusi. Alikuwa ati wanasemanga kanisa yao wanazikana wakiwa wanavaa nguo kama za harusi. Juu hiyo harusi ati ni harusi yake. Haya, sasa tukaenda kureview mwili. Kwenda kureview mwili, mwili ulikuwa kama huyu umechomwa, ulikuwa umeoza na hukuwa na macho. O ĩngĩ, ũsũe wa mũtũtia eweta ĩseso ya kũmumaasya mũtũtia ta yakalaatilwe nĩ mwene nthĩ ũyũ, ũla wĩthĩĩtwe aimũea, na vala kavulĩ kake kataavandwa mũsalava, na makũlya kĩtumi mwene nthĩ ũyũ Amatavya ndĩni yoo ndĩtĩkĩlĩtye, na ĩngĩ ndaamanenga mavalũa ma mathiko. Hivyo tulizika mwili hivi, guardian na watu wa kanisa hata hawakukula huku, walimaliza na wakapanda gari na wakaenda. Hata bye hawakusema. Tulimzika Thursday, 7th, 8th wa hiyo hiyo March. By saa 10 kwangu juu ako amezikwa hapa karibu na hii boma. Ndipo by 5 nikaambiwa na girandi kangu, kakaniambia, "Kuku mbili zimekufa shosho, na zinaonekana zimedungwa miguu." O kavindanĩ kau, mũsyĩ ũyũ wĩweta ĩtina wa mathiko ta methĩĩtwe maikũsĩĩa maũndũ ma kũtelemya na kũsaanĩa, mevo kwĩthĩa ngũkũ syoo syĩ ndile ngingo, indo kũtemangwa, na ĩngĩ mwana wa mũsyĩ ũyũ ambĩĩa kũthĩnw'a nĩ maveva aya kwa kũvũwa, kumw'a ngũa, na kwovwa na makanda, mailasimĩka kũmantha ũtethyo wa mboya. Nilikuwa na kuku total 150. Zikakufa zile zote zinataga. Sasa kukakuja na style ingine, majogoo ilikuwa inashikwa, inavunjavunjwa miguu, inavunjavunjwa hii manini, mathagu sijui inaitwaje kwa Kiswahili, ilikuwa inavunjavunjwa. Haya, inakuwa zinajivuruta hivyo. Hii last Sunday, nikiwa kwa kanisa, nikaletewa ripoti nikiwa kwa kanisa by saa 7 hivi, sikuwa nimetoka kanisa. Nikaambiwa ng'ombe na mbuzi zimekatakatwa. Na hiyo siku huyu grand wa Ryan akasema naenda kwa kitanda. Hakumaliza dakika 10 kwenda kwa kitanda, nilisikia amesema, "Mm." Nikamuuliza, "Ni nini? Rayo, ni nini?" Kusema anasema, "Shosho, kuja unifungue, kuja na kisu unifungue. Nimefungwa, shosho, kuja unifungue." Kuamuka naye mzee alikuwa na huko kwa bedroom, kutoka kwenda. Mimi nilianza, nikaanza kuomba, nikishout. Shosho yangu alikuwa amenituma nikuje niletee ng'ombe manyasi, kakuja. Hivyo nazoeanga nikipiga kelele, hai nikasikia vitu zilikuwa zimenyamaza, nikakuja nikapanda pale, kasikia kakitu kanapigia pale kelele, katoka kwa kuku, kakamulika kuku ikaanguka, kakakaa pale kwa mawe tuwili, kimbata kikakuja kikauma kichwa, ikamulikwa, ikarushwa huko kwa sungura. Hiyo kikatoa kimkono, kikachukua enda nayo hapa kwa mti, katoanisha hiki kikitu, ikanyonya damu ilikuwa na kastraw na kakombe hivyo, kakaangusha pale, ikaenda, ikakunja, ikaichukua, ikaingia pale, ikavunjavunja mathagu na miguu, ikaenda pale kwa mpaipai, ikaanza kuita, "Mukami, Mukami, Mukami, muka." Nikakiambia, "We kuja hapa." Kikakuja polepole, kikanimulika, kaanguka, nikasimama. Tukaanza kukimbishana nakyo. Kaenda kikimuita, maua zikaanza kupotea potea, zikienda huko kwa miraa. Yuyu ene mũsyĩ ũyũ nĩmenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũvukũa mwĩĩ ũyũ, maiweta taw'o umo wa mathĩna aya. Serikali, mnisaidie nitoe ile mwili pale. Hiyo ndio inatumiwa njia ya ngozi. Hata wale wanaelewa Nigeria ni vile wanaoperate, ndio iko maneno hapa inaendelea. Na ili kukusikisha pale, sasa ni vile tumesimama mbaya na maombi. Juu hata mtoto akitoka hapa, hatutamuona tena. Serikali, mimi naomba tafadhali. Mimi sina nguvu ya pesa, nimeishiwa hiyo miezi 3 na kushika hiyo mbali. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvea mwana kwa ala mwakwatĩanĩe nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kwa oyu twĩ saa 2 itilikĩte ndatĩka 15. Tũkomane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Maseo wa Kĩsaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mwakanĩ wa 2021, nĩtwambĩĩie savalĩ ya kũete ũvĩndũku, savalĩ ya kwaĩlya kĩsio, kũete vinya andũnĩ na kũmanenge wasya. Maũvoo yu tĩkwataa nesa kũũ isesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV. Twasyokie ovo nũndũ nĩ Kĩkamba na nĩ ithyĩ twĩ Akamba. Na nũndũ content yonthe ĩla ĩkwendeka ĩmanyĩke nĩ mwene nthĩ, Mũtongoi TV nĩyalyũlaa na ĩkatwaa ke kakelemu mpaka vaaya mashinani. Mũtongoi TV. Kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo nũndũ ũũmwe nĩ vinya. Nĩ Toboni Mũtĩsya. Daniel Mwongela. Ben Mwasau. Benjamin Mwaka. Angelina Mose. Ken Molinge. Caleb Kyalo. Onesmus Kyalo. Lina Mũsangi. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mitana, keep it locked into Reggae Mania. Reggae Mania. This is Ken Washington. Reggae Mania. Ĩtina wa kũsomea maũndũ makonetye reggae nthĩ ya Jamaica na wumo wa mang'anda ma reggae, ti a Bob Marley and the Wailers. Culture na ala angĩ nginya nthĩ ya South Africa kwa Lucky Philip Dube. Mokie na myei. Eka ii syĩ mũtwe sya Rasta. Mokie na Roots. That na Jerusalem, and a Reggae Mania, you know. Na niko ndani ya Reggae Mania. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augustone, and in tune to Reggae Mania. Reggae Mania representing, fam, and do remember to check out Reggae Mania. Reggae Mania. Yeah. Rastafari live. This is Natty King, and I'm representing Car Reggae Mania. Dancehall, ragga, rhythm. Na wenda calypso syĩvo. Ũtw'ĩka ũũ w'onthe mavũilile naw'o. Welcome to Kenya. Ũkawosa vaa Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya Reggae Mania kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 7 sya mũthenya nginya saa 11 wa wĩoo, wĩ nake Agal Toto, Faith Mutindi na DJ Rati International. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Reggae take over.